Есхашеиԥш уахагьы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аҭоурых рҵагазароуп, ажәлар ирдыруазароуп рмилаҭтә фырхацәа рыхьӡқәа, аҿар ирдыруазароуп амилаҭтә интересқәа ирзықәԥоз рыӡбахә, атәыла алахьынҵа ианыруаз ахҭысқәа ртәы. Уаха абри астудиаҿы ҳара ҳалацәажәар сҭахуп 40 шықәса раԥхьа 130-ҩык рнапы зҵарҩыз ашәҟәы атәы. Иара аԥсуа жәлар рҵеицәа ԥхьагылаҩцәа рнапы аҵаҩны еиқәыршәан декабр 10, 1977 шықәса рзы. Ашәҟәы дәықәҵан СССР аиҳабыра рахь. Адокумент, иааркьаҿны иаҳҳәозар, акыр шықәса Қырҭтәыла Аԥсны аганахьала анационал-шовинисттә ҟазшьа змаз аполитика шымҩаԥнагоз аҳәон, уи аԥсуаа шаҿагылоз аҳәон. Ашәҟәы 31 бӷьыц ыҟан. Иара алҵшәа дуқәа аанарԥшит. Уи иабзоураны атәылаҟны аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Аԥсны иаартын Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети ателехәаԥшреи. Знапы зҵазҩыз рахьтә 84-ҩык рыԥсҭазаара иалҵхьеит, аха иҟоуп иахьагьы зыуаажәларра аӷьараҳәа ирылагылоу. Убас атема алацәажәаразы астудиахь иааҳаԥхьеит ашәҟәы авторцәа руаӡәык, Аҳәынҭқарра Ахада иҟны еиҿкаау астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба, Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ Нага Владимир Агрба, ажурналист Ҭина Қәырсаиаԥҳа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. 130-ҩык рышәҟәы ацәырҵра 1977 шықәса рзы СССР Аконституциа адкылара иадҳәалахеит, иара убас Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьа хымԥада ишиашаз иадҳәалан. Аслан, шәара, нас, ҳаиҿцәажәара алагамҭазы иааркьаҿны ишәҳәар сҭахуп уи ашәҟәы анырыҩуаз Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьа, убри ашәҟәы ацәырҵра зыхҟьаз атәы. Зегь раԥхьаӡа изыхҟьаз, ҳҳәозар, аԥсуааи ақырҭуааи реизыҟазаашьоуп. Урҭ реизыҟазаашьа ҽеизар, Қырҭтәыла Аԥсны Қырҭтәыла иаламзи, Қырҭтәыла Аԥсны ибзианы ахы мҩаԥнагозгьы, аԥсуа культуреи аԥсуа доуҳаи ҵаси еиқәдырхар ирҭахыз иаԥырхагамызҭгьы ицәырӡомызт. 77-тәи ашәҟәы иаанӡа ихьан 47, 52, 77 шықәсқәа рзы. Уи 47, 52 иаанҳажьп, иагьи, ҳәап, 77 шықәсазы иҩыз ашәҟәи абри ашәҟәи злеиԥшым ҳәа џьоукы-џьоукы, иара еиқәзыршәаз, знапы аҵазҩыз рхаҭақәагьы изҳәақәо рацәоуп, аҭоурых аҿгьы ус иҟоуп. 77 абри Сталин, ну, Сталин иашьҭахь Хрущев данааи хәыҷык, ну, абри оттепель ҳәа изҿу хәыҷык аполитикатә ԥхарашәа иҟалаз иахылҵит, аиеи, аԥсеивгара. Агьи 90, шәышәкәа, 80, 89 рзы нас ашәҟәқәа изнакымкәа, ҩбамкәа ирмҩи аԥсуа милаҭ рхаҭарнак, аԥсуаа ирацәаны рнапы аҵарҩны, уигьы изхылҵыз абри Горбачев ихьӡ иадҳәало аиҭакра ҳәа иҟаз аполитикоуп. Уигьы хәыҷык алшара аԥсеивгара аныҟала, иашаны ишазгәашәҭоз еиԥш, аԥсеивгара хәыҷык аполитикатә хыхьынтә ианыҟалаз. Абри 77 шықәса убарҭ иреиԥшӡам. Усҟан ҳара ҳазлацәажәо аполитикатә ԥсеивгара ыҟаӡамызт. Иахьа иуҳәозар, абри усҟантәи аамҭа еиҳараӡак ажәала ажәларқәа даара еишьцәан, аус аҿы, уажәы аԥсуааи ақырҭцәеи роуп сызлацәажәо, аус аҿы имҩаԥысуан милаҭк аҩнуҵҟа агьи амилаҭ рылаӡҩара, аԥсуаа қырҭцәа анрыҟаҵара. Ақырҭцәа аԥсуаа ҵаадырҟәрылон хықәкыла нас иҟарҵоз, амилаҭтә телехәаԥшра ҳамамызт, ауниверситет ҳамамызт, акадртә зҵаарақәа рҟны аԥсуаа еснагь илаҟәын. Аиҳарак акадрқәа ҳҳәеит, аха ҳарҭ есымша ҳгәы иалаз атопонимика, ҳбызшәа ҳҿыхра, ҳбызшәа лаҳцәажәара ҟамло, ашколқәаҿы ақырҭ бызшәа ҟаҵаны, абарҭ, абри аполитика зегьы аҽамԥсахӡеит. Иара ашәҟәаҿгьы уи изҩыз иҳаилацәоз акәхап, уагьы иануп, знык-ҩынтә иҳәоит, Бериа имҩаԥигоз аполитика иахьа уажәраанӡа амҩаԥгара иаҿуп ҳәа. Уи ҳара иахьа ҳаламцәажәар, ашәҟәы аанкылан иаԥхьаз зегьы ирбоит, изыхҟьаз, издыруа. Сара исгәалашәоит сеиҳабацәа рҟынтәи, нас сеиҳабацәа ианырҳәоз, дара нас ашколқәа ианырҭаз усҟантәи аамҭазы рбызшәа азыҳәан ирацәҳауан, ирыпҟон, идыршәон, аԥсуаа хатәы бызшәалаҵәҟьа аҩныҵәҟьа ацәажәара азин рымаӡамызт, ихыжжит рычҳара. Уи акәхап, Олег Нестор-иԥа, абри аҩыза ашьаҿа ду, акрызҵазкуа ашьаҿа, усҟантәи аамҭазы, асовет аамҭазы ақырҭцәа амчра аныркыз, даара игәаӷьуацәан, аха шәылшәыршеит. Иацыз аҭакԥхықәрагьы еилышәымкаауази? Хымԥада, аха ҩаԥхьа сазыхынҳәыр сҭахуп Аслан ииҳәоз. Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи реизыҟазаашьа абас мҩа дук ииашаны ианыланы ицаӡомызт. Зны Қырҭтәыла ҳажәлон, аха нас араҟа агеополитикатә ситуациа аурыси ақырҭуеи ринтересқәа Аԥсны атерриториаҟны еиҿаҳауан. Убри аҟынтә Қырҭтәыла зны ижәылон, нас ашьҭахьла ицон. 31 шықәса рааны автономтә республиканы иҟарҵеит, Қырҭтәыла ирҭахын дара раԥхьа иргылан ирҭахыз, ҳәарас иҭахузеи, акадрқәа рызҵаара аӡбара акәын. Избанзар, акадрқәа роуп аполитика мҩаԥызго. Ажәлар уиаҟара хьаас ирымаӡамызт. Аха Лакоба икәша-мыкәша игылаз ауаа ыҟанаҵы, Қырҭтәыла дара ишырҭахыз араҟа аус рзуӡомызт. Убри аҟынтә Лакоба, нас аԥсуа елита зегьы ахырҳәеит. Урҭ анахырга, аԥсуа ҩыра ақырҭуа шрифт ахь ииаргеит, аԥсуа школ адыркит, ирацәаӡаны абас еиԥш ыҟами, аструктурақәа ҟарҵеит, амиграциа, ақырҭқәа хырҵәаны Аԥсны иаагалан иаландырхо, егьиу абас ишыҟаз, ишцоз, абри аполитика шымҩаԥыргоз, ҳашколқәа ркын, ҳбызшәа, аиашаз ииашаны ибҳәеит, ианаабыртуаз ҳбызшәа ҳамхын, ҳкультурагьы ҳамхын, ақәӡаара амҩа ҳанын. Аха 20-тәи аизара КПСС ҳәа иҟаз 20-тәи аизара аҟны Хрушьов дықәгылан ахаҭаратә культ акритика аназиу, аполитикатә ситуациа аҽаԥсахит. Аҽанаԥсах, ҳашколқәа аадыртит. Ҳҩыра ҩаԥхьа алатин графикахь имиара ииарымгеит, аха аурыс графикахь ииарганы аҩыра ҳауит. Абарҭқәа, нас аинтеллигенциа, Урыстәыла иҟаз аинтеллигенциа, аԥсуаа рхаҭарнакцәа хынҳәуа иалагеит Аԥсныҟа. Урҭ ааит, арахь Аԥсныҟа иааит, уи ҳәарас иаҭахузеи, Қарҭаа даара иаргәамҵуан. Убри аҟынтә усҟан ицоз, абра Аслангьы иҳәеит, абри Хрушьов ихаан имҩаԥысуаз аполитика Қарҭаа даара еиҵарӷәӷәаны иаман. Убри убыс ишыҟаз, убырҭқәа ирыхҟьон абарҭ ашәҟәыҩрақәа, 40-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан убырҭ ирыхҟьон. Убыс ишцоз, абри убысҟан иҟаз Аԥсны аихьӡарақәа, акык-ҩбак иҟалаз, абри цәгьала иамыргәамҵуази ақырҭқәа, убри аҟынтә 70-тәи ашықәсқәа раан ҩаԥхьа, ишԥашәасҳәари, аситуациа, аполитикатә ситуациа Аԥсны иӷәӷәаӡаны аҽаԥсахит. Қырҭтәыла еиҳабыс дааит Шеварднаӡе. Шеварднаӡе анкьа 20-тәи аизара анцоз, Қырҭтәыла ақәгылара ҟарҵеит, ажәлар рықәгылара. Рықәгылара лидерс иамаз дыруаӡәкын иара. Избанзар, аурысқәа иҟарҵоз Қырҭтәыла, Аԥсынтәыла ирҭахӡамызт дара, убри аҟынтә иара лидерс уи даман. Ари данааи, ҳәарас иаҭахузеи, абри аихьӡарақәа аԥсуаа ирымаз зегьы ҩаԥхьа шьҭахьла ҳархынҳәны ҳаигарц, аинтеллигенциа рхәаҽырц, аинтеллигенциа 72 рзы дааит, данааи рацәак мырҵыкәа, 73 рзы Аԥснытәи аобком амаӡаныҟәгаҩ Қарҭ апленум аҟны дықәгылоит, ус иҳәоит, Аԥсны иҟоуп доморощенная ҳәа, Аԥсны ииз амилаҭ еилыхга атеориа ыҟоуп ҳәа дықәгылеит Қарҭ. Уи иаанагоз раԥхьа иргыланы аинтеллигенциа, ҳашәҟәыҩҩцәеи, ҳҵарауааи, аиҳабыреи абарҭ ирҿагылоз акәын. Убри аҟынтә ҳара усҟан нас ҳаҷкәынцәан, ҳара, Вовагьы дыҷкәынан, саргьы сыҷкәынан усҟаны, аҵара ҵаны иалган Москвантәи ҳанаа, абри аҩыза иаабон, Қарҭ имҩаԥыргоз аполитика хыхь ицоз. Иара нас уи ашәҟәы документын, ус баша шәыҟәӡамызт, хымԥада, политикадагьы иара Аԥсны акультуратә ҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа аанарԥшуан, убри зегь шҵаадырҟәрылоз ақырҭцәа иаанарԥшуан. Убри ус шәара авторцәа, шәара шәҟәы авторк иаҳасаб ала, аха иҵегь аус шәыцызуадаз, аус адызулодаз убри атекст, ишԥаҟаз убри? Ҳәарас иаҭахузеи, аус ҳацызуаз, иҳацхраауаз знапы нымгьы ыҟоуп. Иҟашәа иуҭахуп. Аиеи. Аха иҳацхраауан. Анапынҵара усҟан даараӡа игәаӷьуацәан. Уажәы иахьа зегьы ҳхацәоуп. Аха усҟан, Хымԥада, ус. Усҟан даараӡа игәаӷьуацәан. Аха ҳара, абра Вова шаҳаҭс дҟасҵоит, ҳара убысҟан убыс иҳаӡбеит. Ҳагозар, ҳаӡуазар, ҳара ҳаӡааит. Амала ҳажәлар еиқәырхатәуп. Аха ҳажәлар реиқәырхарагьы убригь шәарҭан. Акагь ҟаҳамҵар, иаҳзеиқәырхаӡомызт. Аха ак ҟаҳҵар, убригь ҩаԥхьа анкьа 19-тәи ашәышықәсаны аԥсуа милаҭ ахарра, аара зду милаҭуп ҳәа иԥхьаӡон, иԥхьаӡан. Убри ахьы ҳкылнагар ҟалон, убригь шәарҭан. Убри аҟынтәоуп амаӡара зыхҟьаз, абри ашәҟәы маӡала аус адулара зыхҟьаз, аӡәымзар аӡәгьы ирзымдыруа ҳара зыгәра еибагоз рыда даҽаӡәы изымдыруа убыс аус аауан убысҟан. Иазбеи Фезба ҳәа економист дыҟан, Роин Лагәлаа иԥсы ҭоуп иахьагьы, дыҟан. Урҭ аекономика аганахь абри анализ аҟаҵара аганахь аконсультациа иааҩуаз дҳарбон, даргьы иҳацхраауан, иаҳдырбон иҟаҵатәыз адемографиа аҟны, астатистика, перепись, ауааԥсыра рхыԥхьаӡарақәа 10 шықәса игәарымҭози, убри анализ ҳҭахымзи? Убырҭқәа зегьы рҟны дара ҳацхраауан. Убыс иҳацхраақәоз рацәаҩын. Сара нас иахьынӡаздыруала, атекст зынӡа иамыԥхьаӡакәа, нас уи иаҳәозар рдыруан хымԥада, аха рнапы аҵарыҩуан. Усҟантәи аамҭазы, нас абри еиҭахгьы исҳәоит, игәаӷьуацәан, аха убасҟак агәрагара рыман. Ҳара убыс еибаҳҳәеит, Олеггьы шаҳаҭс ҟасҵоит, хҩык-ԥшьҩык ҳнапы аҵаҳаҩуеит изҭаху. Уаҳа аҭахым ҳәа, избанзар, усҟан ирацәаны рнапы аҵаҩра ауаа дырӡыр ҟалон, ауаа ҭаркыр ҟалон, ишәарҭан. Еиҳабык убыс сҳәеит, абни снапы наҵаҩ, уара, баба, угәы уҽаныз, иҳәеит. Ҳара ҳхаан, иҳәеит, ҳара 47 рзыҳәан абни ашәҟәы ицаз иааҩыз аҵыхәала, иҳәеит, акаамеҭ ҳахҭнырҟьеит, аха, иҳәеит, абыржәы иҟоу убырҭ раҵкьысгьы еицәоуп, иаҳа аԥышәа рымоуп, шәгәы шәҽаныз ҳәа сеиҳәеит. Изхысҳәаауа, ишәарҭан, аха ҳара уи ҳазхәыцӡомызт, ҳзазымхәыцуаз убри акәын, уара, лабҿаба иаҳбарҭоуп, уара. Егры инырны иаауеит, қәыршә ҵаршәны, шықәсык ала квартира рымоуп, шықәсык ала дача рымоуп, шықәсык ала улафахә ду, азарплата рымоуп, зегь рымоуп. Ҳара ҳрыцҳахәа 20, 25 шықәса Аҟәа ҳанхоит, агырқәа рквартирақәа, руаҭахқәа ҳарыҩноуп, рподвалқәа ҳаҵоуп. Абарҭ зегьы-зегьы ауаҩы игәы инархьуеит. Акы уи ҩба иаарыҩуа аҭоурых аума, нас аҵара хәыҷқәак ҳаман, Москватәи аҵарақәа рзы ҳааит, аҭоурых аума, акультура аума, егьи аума, аԥсуа ҷкәынак уаҩҵас иҟоу дгылар ақырҭ ҳәа уҽыҟаҵа ҳәа иарҳәон арҭ. Абри ашәҟәы ахыԥша дуӡӡахеит. Аха сара абраҟа исҳәарц исҭаху, шьоукы ыҟами, ну, изҳәақәогьы нас аџьабаақәа адызбалаз иҟоуп абри ашәҟәгьы, аха абри ашәҟәы шыҟоу аҭоурых абас ауп. Аҷкәынцәа ҳаилацәажәан, хәҩык-фҩык раҟара, амузеи аҟынтәи аҷкәынцәа, Аԥсуа институт аҷкәынцәа, ажурналистцәа аӡәык-ҩыџьак, ауниверситет аҟынтәи Олег ҳааицәажәан, уара, 47 рзы ирҩит, 47 рзы ирҩит, 47 рзы, 57 рзы, 67 рзы ирҩит, 10 шықәса цеит, акы ҩтәуп, егьи ҳәа абас аҳәара ҳалагеит. Нас Олег Дамениеи Артур Аншбеи рнапы ианырҵеит абри ашәҟәы. Артур рыцҳа, иахраҭа бзиахааит, усҟангьы агәамбзиара ӷәӷәаны иаухьан, арҭ еидтәалан аусура ианалага, Олег иҳәеит, уара ҳаиԥырхагахоит, иҳәеит, са изҩып зны, иҳәеит, нас уара уахәаԥшып, иҳәеит. Олег иҩны далгеит. Есы хәылбыҽха убра ҳара ҳаигәылацәоуп, нас ҩнаҭак ҳаицыҩнан зегьы, есы уаха снеины стәан, 10-нтә ихилоз ыҟан, нас Иазбеи рыцҳа сцон зны, Шурик Гәлиагьы убригьы аматериал бзиақәа сиҭеит, Ермаларааҿ сцон, аҭоурых аганахьала, ҳаннеилак хәыҷык азчахызгақәа зегьы ишәақәоз зегьы ыҟан рыцҳа, аха уахьгьы цхыраарақәак ҳарҭеит, егьит, иалухи, Ашәҟәы зҩыз Олег Домениа иоуп, ахы инаркны аҵыхәанӡа. Акыр аус адулан ашәҟәы, хымԥада, нас ЦК КПСС Москваҟа идәықәҵан, Иури Гәдиса-иԥа иҭаны. Аха убри дандәықәышәҵозгьы уа изиҭашаз егьи ӡбаны, шәеилацәажәаны ишәымазар акәхарын убри. Хымԥада, Иура Аргәын уажә ара Ҭина дтәоуп ҳәа исҳәом, ҩаԥхьа Вова Агрба шаҳаҭс дҟасҵоит, абри ҳара ҳгәыԥ аиҩызцәа еилаз, Иурагьы ҳаргьы аҵара Москва еицаҳҵон. Иура даадыруан ибзиан, иаргьы ҳаидыруан, ҳаргьы даадыруан. Иура дыгәрагаҩын. Дыгәрагаҩын, иаанаго убриоуп, ҩбара злаз иакәӡамызт. Хәыҷык аԥсуаа иахьа нас, ишԥабасҳәара, анахь инавала-аавалогьы ахымҩаԥгашьақәагьы ықәырҵеит, агьиуеит, агьиуеит, аха Иура ус дыҟаӡамызт. Сара ҩаԥхьа исҳәоит, абри ашәҟәы ҩны уажәшьҭа имазеиуп ҳәа анаҳҳәоз, Марина Иашԥҳа даԥхьеит. Абри данаԥхьа, лҳәеит, ашәҟәы бзианы иҩуп, аха акы агуп, лҳәеит, ак шәцәагхеит, лҳәеит. Иагхаз акәи аҳәан. Убыс лҳәеит лара, абри ашәҟәы, лҳәеит, Брежнев ихьӡ алагьы иҩуп. Уи иахьгьы ицон. Аха уи даԥхьаӡом, лҳәеит. Иаԥхьо ачиновник иоуп, лҳәеит. Агьырахь аиҳабацәа рыхьӡ арбоуп, аха урҭ аԥхьаӡом, лҳәеит. Иаԥхьо ачиновникцәа роуп, лҳәеит. Ачиновникцәа рыԥсихологиа даҽакала иҟоуп, лҳәеит. Убри абри атекст шеиликаауа иазхәыцӡам, лҳәеит. Изхысҳәаауа, убыс еиԥш иҟаҵатәын ашәҟәы, амни ачиновник еиликаартә еиԥш. Аха ашәҟәы ҟаҵатәын иара убасгьы ажәларгьы еилыркаартә еиԥш. Избанзар, ҳара убра азнык азы Вова ииашаны иҳәеит, ари знапы аҵазыҩуа хәҩык, 10-ҩык иреиҳамхароуп. Избанзар, знапы аҵазыҩуа уи ахьчара зылшо роуп. Аха инапы аҵаҩны ианизымыхьча ашәҟәы, уи усҟан даҽакала иахәаԥшуа иалагоит. Иара атекст ҳахьчеит акәымзар, иззымхьчаз шаҟаҩ ҟалада знапы аҵаҩыз? Изхысҳәаауа, аха иҟалеит аҵыхәтәаны абас 130-ҩык рҟны рнапы аҵарымҩеи, ибзиаханы иҟалеит иара. Избанзар, ажәлар ианазыӡырҩ, ианаԥхьа, еилыркааит. Еилыркаан иркит абри. Ашәҟәы ркит, ажәлар абри рҳәеит, ҳара иаҳҭаху абриоуп, ҳа ҳаиқәзырхо абриоуп рҳәан, ажәлар иртәыртәит, дара иргеит, иахаҵгылеит, дара ҳрыхьчеит. Акәымзар ҳара ажәлар мгылазгьы акымзарак ҳалдыршаӡомызт. Хымԥада. Нас урҭ ахҭысқәа уажә хронологиала иаҳҳәозар, еиҭа ҳарзыхынҳәуазар, Москва ирыдрымкылаӡеит ашәҟәы. Хымԥада. Иаарышьҭит Қарҭҟа, Қарҭ Аԥснытәи обком ахь иаарышьҭит, аус шәыӡба, еилшәырга ҳәа. Убри, нас аизаратәахьы сиасаанӡа, Иури Гәдиса-иԥа иԥшәмаԥҳәыс ара дтәоуп, Ҭина Баџьга-иԥҳа, шәишәҳәар сҭахын, хымԥада, нас, иара дыҟам иахьа, нас, иара иҿахәы шәара ишәҳәар сҭахуп, абри ашьаҿа аҟаҵара ара зныкымкәа-ҩынтәымкәа иаҳҳәеит иацыз аҭакԥхықәратәы, нас аҩны иҳәозма, еилимкаауази ашәарҭара шацыз, убри абри ашәҟәы инапы аҵаиҩаанӡа аус анаадырулоз, аҭагылазаашьа шԥаҟаз шәыҩнаҭа, ус, убри аганахьала ҳахәаԥшуазар? Аиашазы, Асҭанда, ари аҭаацәа аныла зегьы-зегьы ҳхысит, иаҳхьысит абри аҭагылазаашьа иҟаз. Иахьеиԥш исгәалашәоит, обком аҵаҟа ҳгыланы, акәарҷыжь дақәыртәан ахәыҷы, 4 шықәса зхыҵуаз, ҳаԥшуан хыхь, ирзырурызеишь абарҭ ҳаҷкәынцәа ҳәа. Убри ахаан исхашҭӡом, ажәлар ныҟәлаанӡа, шәеилгаанӡа ҳаргьы убра ҳгылан. Ус исгәалашәоит, Шьалуа Денис-иԥа, Шьалуа дуӡӡа, дылбааит, раԥхьа убри дызбеит. Абри Шьалуа инапы ҵысҵысуа, Шьалуа Денис-иԥа, сҳәеит, иҟои, хыхь иҟои, рҳәан. Ишԥабасҳәари, иҳәеит, ҳаршьит, ҳаршьит. Абри ахаан изысхамышҭуа, Шьалуа дуӡӡа, иаҳаҭыргьы мбаӡакәа, усҟан изӡбуаз шәара икәаԥӡа ишәдыруеит, шәара шәалатәан уа. Шьалуа днадырҟәит. Ари иара игәы иазымчҳазт, убри азыҳәан инапқәа ҵысҵысуа дцеит. Убри ашьҭахь сара абри ҭаацәаныла аныԥҳәа, ҳаргьы џьоукы ҳаргеит аҩныҟа, араион ҿыц аҿы ҳанхон. Ҳаннарга, аҩны днеихьан ари, зыӡбахә шәҳәо сыԥшәма. Днеихьан, абас иҟазар, иарҭ зегьы-зегь рышьҭахь, оумашәа избеит, дҿаԥха-ҿаччо дысԥылеит. Уара узырччои, акы аамеҭ ҟалеит, акы аамеҭ шәзырҳәеит, егьи. Балап, зегь акоуп, иҳәеит, иара оумашәа иубартә. Абри уаҵәтәи амш цәгьалаҵәҟьа агәра игон. Дунеихаан игәы каҳаӡомызт. Убри иара илан еснагь. Иҳәеит, ббалап, иҳәеит, абригь ихылҵуа. Нас изхамышҭуа, адырҩаҽны, ибзиаӡаны ижәдыруеит, агазеҭқәа зегьы, қырҭшәала, ԥсышәала, урысшәала ирнылеит ари атәы. Насгьы ишәзырҳәози, урҭ зегь са сҿы сацәыԥхашьоит аҳәара, иҟоу зегьы-зегь шәзырҳәеит агазеҭ аҿы. Абри агазеҭ аашьҭихын, уара, ари сара убасҟак сгәы иалалеит, зынӡак сҵәыуарц акагь сыгымхеит ари санаԥхьа. Иара аччара даҿуп, уара. Абри агазеҭ, иҳәеит, урысшәала иҩу еиҳарак, иҳәеит, адунеи акәшоит, иҳәеит, абри иҟанаҵо ббап, иҳәеит. Избанзар, абри иара даара деигәырӷьон. Абри ашьҭахь уасҳәари, ишәасҳәари, убранӡагьы, Асҭанда, абри иара аҩны избон, ак ҩуеит, ак ҩноит, ара Аллеграа ирдыруеит, 18 раҟара зҵаара обком ахь ишьҭхьан. Иумдыруеи? Обком ахь ишьҭхьан. Убырҭ ирыхҟьаны акомиссиагьы ааит Қарҭынтәи. Амузеи аҟны. Аиеи, амузеи гәарҭошәа, нагәарҭошәа, иара иԥхьеит уахь. Уи амҩахы шкәакәа иара ииҩыз, иаҭаху Аԥсны инаркны аԥхы, абӷ ҳәа зыҟоу атопонимика инаркны иаҭаху агьахә ианын. Уи кыр ҵуан абри 70 шықәса ҟалаанӡа. Нас нахьхьи ахы шкәакәа иоуит ари атәы. Ианиоуп акомиссиа анааишьҭ. Ианааишьҭ, абри ианаԥхьа, иара исзеиҭеиҳәон, ианаԥхьа, ииашоуп рҳәон иаҳараҩык итәаз. Ари иаҳәо иашоуп рҳәон. Аха зегь акоуп, амузеи гәарҭошәа, ани гәарҭошәа, иара иусура дамырхит. Аха дамырхын, нас арахь. Апартиагь далырцеит, исгәалашәоит, исеиҳәеит уажәы Шеварднаӡе ииҳәаз: «Вас надо посадить и уничтожить, но я не могу это сейчас сделать», ҳәа абас иҳәеит, иҳәеит. Шәа шәҭактәуп, шәыхшьаатәуп ҳәа сеиҳәеит, иҳәеит Шеварднаӡе, абиуро аҿы днарган апартиа даналырцоз. Ахаан убри схашҭӡом, иара агәхьаагьы мкӡеит, абри ус, уи усузма, иҳәеит. Аус злаз иҟаиҵаз аиашара акәын, ихы шымҩаԥигоз акәын, хымԥада. Убри ауп уажәы амц сҳәазар ҟалап. Мап, ари нас, уи аизара ҳазыхынҳәуазар, Қырҭтәылантәи Аԥснытәи обком ахь, ишысҳәаз еиԥш, ашәҟәы анаарышьҭы, ара аизара мҩаԥыргеит, ашәҟәы убри азҵаара ықәдыргылеит. Убри аизараҿын Олег Нестор-иԥа, шәара Анатоли Зыхәба Ермолаи Аџьынџьал шәнармышьҭӡеит ҳәа здыруеит. Избан, ирҳәеи шәзынармышьҭит? Са гәҩарас исымоу. Аӡәгьы акагьы ҳаимҳәаӡеит. Шәара шәзынаҳмышьҭыз акгьы сҳәа, аха гәҩарас акагьы ҳарымҳәаӡеит. Избанзар, еилкааны усҟан ирыман дара. Азныказ абри ашәҟәы Қарҭ ианаа, инарҳәы-аарҳәуа, иахцәажәогьы, уи иаԥхьогьы уи анаа, ирыман аверсиа. Ари ашәҟәы Аԥсны имиӡеит, ари ашәҟәы Урыстәылоуп иахьиз, уантәи аԥсуаа ирымҵа ирыдыргалан, рнапы аҵарҩны идәықәырҵеит ҳәа абри аҩыза аверсиа ирыман. Аха абри аверсиа ус шадыруаз, нас абри аицәажәарақәагьы ианрылага ирбеит Аԥсны ашәҟәы зҩыз дара аԥсуаа шракәыз рбеит. Избанзар, ашәҟәы зымҩыз ус изыхьчаӡом. Ус инапы аҵаҩны иара имыҩӡакәа даԥхьаргьы ҟалоит, аха ахьчара аҟны уадаҩуп. Ҳара ара зегьы убыс ҳазыҟаҵан, пункт цыԥхьаӡа аргументқәа ҳкын. Афактқәа ҳкын, насгьы афактқәа сара сгәы иаанагоит ҳәа лассы-лассы ҳашцәажәо, сара абас схәыцуеит, сгәаанагара сҳәеит ҳәа уи иауӡом араҟа. Ара афактқәа имаҷымкәа, насгьы афактқәа иҵабыргу афактқәа, знапы аҵаҩу, амҳәыр аархоу, абас еиԥш аксерокопиақәа ҟаҵаны, афактқәа хазы еизганы ҩ-папкак, х-папкак ҳкын. Аха уи ҳаман ҳнеиӡомызт, урҭ ҳарыцәшәон, иҵәахны иҳаман. Ашәындыҟәра иҭаҵаны, асеиф иҭаҵаны иҵәахны иҳаман. Убырҭ шҳамаз еилыркааит. Аорганқәа ҳашьклымԥшуази, еилыркааит. Ашәҟәы зҩызгьы аԥсуаа шракәу еилыркааит. Ани Урыстәылатәи аверсиа ҳәа исҳәоз, уи дара абарҭ аорганқәа, хәыҷык иршәангьы иамазар. Избанзар, урыс бызшәала уҳәозар, вы прошляпали ҳәа рмаҵурақәа ирымырхуан. Ари ашәҟәы мазеины Урыстәылантәи иааит ҳәа аԥсуаа ирыдыргалт ҳәа, рхы ҿырхуан дара. Рхы ҿырхуан, апартиа иахагылаз аиҳабырагьы ҿнахуан зегь рыла. Иҿнахуан, убри аҩыза аверсиа ыҟан, аха араҟа иааԥшит, лабҿаба иааԥшит, ари зҩыз аԥсуаа ракәзаап. Уара убри ануҳәа, исҳәарц исҭаху, абыржә 8-кьа Спутник ала, абри ашәҟәы аҵыхәала аинтервиу имырхит Игор Мархолиа, Марыхәба. Убри убыс иҳәоит, исазҳәаз илҳәаз ауп исҳәо, бҭахызар иамхнаҟ. Абри ашәҟәы зҩыз аурысқәа роуп, аурысқәа иҩны иаҳзаарган, ҳа ҳнапы аҵаҳәеит ҳәа Игор Марыхәба абас иҳәеит. Уи Игор Марыхәба иҩуеит, Вова, ишәҟәы аҟны иҩуп. Абри ҳара иааҩаанӡагьы, ҳара иҟаҳҵаанӡагьы иара сара салагахьан иҳәеит. Урыстәылатәи, Донецкнтәи убра иурист бзиак иареи сареи ҳаибадыруан, убри иҩны иааишьҭхьан агьин ҳәа. Ус шәҟәык имазаргьы ҟалоит, нас, аха. Ус акы имазар ҟалоит, аха са исымбац. Иаргьы икьыԥхьны агьин, ус са исымбац. Амала, аиашазы, усҟан ҳәарас иаҭахузеи, Вова, это 77 шықәса рзы акәын, ҳара Новый район ҳанхон, уаргьы уа унхон. Аус аауан ақалақь ацентр аҟынтәи, арантәи аҩбатәи автобус ҳәа ыҟан, убысҟан ҳақәтәан, убрахь ҳцалон, ҳаалон, ишԥабасҳәари, есымша имаҷымкәан ауаа иҳадгыланы, ҳанырбалакгьы иҳадыргалон. Уара иҟоу шәымбаӡо акы жәироуп, иҟоу шәымбаӡо акы жәироуп. Ргәы иҵхон ажәлар. Ргәы иҵхон, иҳарҳәон. Аха ҳара акгьы, Владимир Аҵанарагьы акгьы иҳәомызт, Артургьы акгьы иҳәомызт, саргьы акгьы сҳәомызт. Иааиуеит ҳәагьы ҳҳәомызт, иааиуам ҳәагьы ҳҳәомызт. Избанзар, аӡәы игәы иҵхоит, аха изгәы иҵхо дыҟазаргь ҟалоит, аха ус, ихәыцны иазнеитәын уи аус. Ихәыцны игәрагара уадаҩуп. Аҳа, уигьы иашоуп. Агәра уадаҩуп, акагьы ҳҳәаӡомызт. Изхысҳәаауазы, убри акәзар ҟалап, Игор убарҭ иҩымҭақәа рҟны зыӡбахә имоу, ашәҟәырақәа рацәаны. Уанӡагьы абри ҳара иааҩаанӡагьы абас еиԥш ателеграммақәа зышьҭуаз рацәаҩын, ашәҟәы даҟьак иҟаз зышьҭуаз рацәаҩын. Ирыҩуан аусзуҩцәа, арҵаҩцәа, аҳақьым, ашахтиорцәа, еиуеиԥшымыз ауаа ирыҩуан. Иҟаз рымбози, Грышьа Шьхаруа акагьы ихараӡамкәа днаган дҭаркит. Иаҳәшьа дшыҵәаа-ҵәаауаз, лашьа дрыманы ицеит. Абас, иара ашьжьымҭан дҭаркит, ашьжьымҭан «Заря Востока» иааз иара изкны статиа кын, заа анын, заа ирыҩхьан. Дышҭаркуагьы заа ирыӡбхьан. Убри аҟынтә убыс еиԥш ашәҟәқәа цон, егьиуан, аха убарҭ ашәҟәқәа ицоз абарҭ зегьы рыманы обком аҟны инеиуан, апленум аныҟоу, ма асовещание, ма еизарак, ма еидтәаларак аныҟоу, абарҭ ашәҟәқәа зегь цәырыргон, ижәбома аԥсуаа зеиԥшроу. Милаҭ еилыхыҩцәоуп, асовет иаҿагылоу уаауп, арҭ леишәа змам уаауп, арҭ иҽеим уаауп ҳәа, абас еиԥш ҳцәа ԥырҽуан, ҳцәа хырхуан. Убригьы ажәларгьы хьчатәыс, убысҟан абри напы анаҳаркуаз, ажәлар хьчатәыс ҳара иҟаҳамҵар, абыргцәа иҳамаз, Баграт дыҟан, Гьаргь дыҟан, Шьалуа дыҟан, Хәыхәыт дыҟан, аха урҭ шьҭа иааԥсахьаз уаан, Асҭанда, урҭ иааԥсахьан, рықәра ршәахьан, рфахьан. Ҳара ҳаҷкәынцәан Москвантәи аҵара ҳауны егьин ҳааит ҳәа, ара ҵара хәыҷқәак ҳҵеит ҳәа Вова дахцәажәон, ҵара хәыҷқәак акәӡамызт. Усҟантәи аамҭазы иара уажәыгь ҵара хәыҷӡамызт уи. Аҵара бзианы иаҳдырҵеит. Ҳара ҳакәӡам изыбзоуроу, аҵара ҳзырҵоз роуп изыбзоуроу. Аҵара бзианы иаҳдырҵеит, ҳанааи, ҳхы ҳазхәыцит, абра ҳара ҳшаҳаҭцәан ус баша ҳрылоу, амиссиак ҳамоуп. Хымԥада, абра шәцәажәараҿы иазгәашәҭеит ашәҟәы, нас афактқәа ааганы, хымԥада, наукала иҭҵааны, аргументқәа ааганы ибзиаӡаны шәазыҟаҵан, нас шәазнеит ижәыҩуазы. зегьы ирхадоу афактқәа. Аха иагьа убыс ишыҟазгьы, иара уи иадҳәалан обком аизара анымҩаԥыргоз, ашәҟәы иҟам-ианым ануп, клеветническое письмо ҳәа нас азырҳәеит, изҩыз авторцәа, знапы аҵазҩыз анационалистцәа ҳәа шәзырҳәеит. Шәара шәыжәлар ринтересқәа шәырзықәԥон, шәышԥаҟалеи абас агазеҭқәа шәырнырҵеит анаҩсан? Убри азҵаара аҭак Ҭина иҟалҵеит. Хымԥада. Абри убыс аизара ҟаҵаны, абас ҳашәҟәы абас ианахцәажәа, зегьы ҳара ҳаицҿакны иаҳҳәеит, ҳаиааит ҳара. Ирҳәаз ҽеиӡам. Ари дара акуеит, дара ирҿаԥоит, ихынҳәуеит ҳәа зегьы аминуҭ азы уи ҳаиқәнархеит ҳара. Убри обком аҟны имҩаԥыргаз аизара абас аҳәынҵәа ахьҳақәырҭәоз, ҳцәа ҳхыхны иахьҳацәажәоз, ҳара ҳаҿнахуан. Ҳара нас ҳхы убыс иааҳарԥшит, абри ашәҟәы иадгылаз, ашәҟәы знапы иҵыҵыз убыс ҳхы ааҳарԥшит, абриаҟара ҳарҳәеит, аха ҳара иакәымыз ажәак аҳәара дара рганахь ҳхы иадаҳамкылаӡеит, акгьы ҳамҳәаӡеит. Ара нас шәара, Владимир Бабахь-иԥа, иазгәашәҭеит ажәлар шаҟа ишәыдгылаз. Хымԥада, уи аҭоурых иазынхеит, уи атәы рыҩуеит, нас акыр адгылара шәырҭеит. Аха сара сышәазҵаарц исҭаху, абри Аԥснытәи аноменклатура, аиҳабыра рхаҭарнакцәа роума, нас ирылҟьоз аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа роума, ишәыдгылақәоз ыҟан, хымԥада, аха цқьа ишәыдымгылақәозгьы ыҟан. Убри шԥашәыдышәкылоз, убарҭ рхымҩаԥгашьа атәы ҳалацәажәап иахьа. Иаартны иаҳҳәозар, шәара шәҭыԥқәа, нас усҟак аҭыԥ ҳаракқәа шәымамзаргьы, аҭыԥқәа шәыман, Иури Гәдиса-иԥагьы аҳәынҭқарратә музеи деиҳабын, нас шәаргьы шәеицырдыруан, апедагогикатә институт аҟны идшәырҵон аҵара, зегьы нас акака шәырхагылан, уск-уск шәаҿын, аҭыԥ амхра мацара адагьы, иҳамдыруеи, ашьауӷагь хацдыркыр ауан. Ҳәарада. Еилышәкаауан убри зегьы. Убыс шыҟазгьы ҟашәҵеит уи ашьаҿа, аха џьоукы шәыдымгылаӡеит. Апартиа аусзуҩцәагьы обком аҿоума, горком аҿоума, араикомқәа рҿоума, ҳа ҳазҿыз, аурысшәала исҳәоит, были очень многие сочувствующие, аха иаахтныҵәҟьа изҳадымгылозаргьы, маӡа-маӡа иҳацхраақәозгьы ыҟан. Ну, даҽа шьоукы ыҟан, урҭ абри амаҵура мцахәмыцәа Ҟәарҭ Тата иашьцыланы иҟаз, убри Ҟәарҭ Тата сарҳәа дшәоугьы уаншәаԥырҳаԥуа иҟоугьы ауаа ыҟами, урҭ гәыбӷан зларуҭои? Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш ахҭыс ахьыҟало, зегьы еиқәҿырҭуа, зегьы џьара еицҭахысуа ҟалашьа амаӡам. Ус еиԥш ҳажәлар шаҟьоз анахь-арахь уи аадыруан, ҳәарас иаҭахузеи, аха ажәлар зегьы еидгыланы ианаҳхаҵгыла, ҳәарас иаҭахузеи, аиҳабырагьы ирцәуадаҩхеит, аиҳабырагьы уи рыхәеит. Иахьрыхәоз рацәоуп ажәлар реидгылара. Ажәлар еидгылан. Иахьеиԥш иҟаӡамызт усҟан ажәлар. Усҟан ажәлар аӡәыкны иҟан. Ргәы кыдгылахьан. Аиеи, уи акы. Агьырахь аиҳабыра рҟны, ҳәарас иаҭахузеи, иҟан убыс еиԥш аԥсуаагьы. Иара абри апрокуратура аганахь угәы, ашьауӷа ус аадыртхьан. Ашьауӷа ус аадыртхьан, азнык азы Қарҭаа рыдҵала ашьауӷа ус аартны, абри ашәҟәы зҩыз уажәшьҭа ирдыруан. Аӡәаӡәала ашьауӷа ус аадыртхьан, абри ашьауӷа ус анаадыртуаз, иҟан аԥсуаа, иахьагьы иҟоуп, рыԥсы ҭоуп, Анцәа имчала. Анцәа иумшьын. Иҟан убыс еиԥш, абри сара изгап, абри аус, абри ала акариера ҟасҵап ҳәа дхәыцны, аматериалқәа иҟаз, ашьауӷа устә материал аизгара инапы иркхьан. Ари уи дшаҿыз, ҳара ишаадыруаз, хаҭала сара ишыздыруаз, иаргьы идыруеит. Иахьагьы идыруеит. Аха ус иҳәоит иара, сара сҟны дансацәажәо, ус иҳәоит, уи сара снапы ианырҵазҭгьы, ақырҭуа инапы ианымҵакәа сара снапы иахьанырҵаз, уи сара сшәыцхраауеит ҳәа акәын сзашьҭаз, иҳәоит. Вот. Ҿыхгьы имоуп. Иахьа ус иааирҳәуеит. Изхысҳәааз, Усҟан пединститутын. Уаҟагьы иҟан ауадаҩрақәа. Иҟан, ҳәарас иаҭахузеи, хьаас измаз, аха напынҵара злымшоз. Аха иҟан убыс еиԥшгьы ҳаиҳабацәа, ҳа ҳаҵкыс еиҳабацәаз. Урҭ абри иҟаҳҵаз ҳара иаагәаӷьыз ахьыргәамԥхақәозгьы ыҟан. Избанзар, дара ажәлар рҟны авторитет рыман, амни равторитет иацәшәон. Уи аҟынтә хәыҷык, ишԥабасҳәари, убыс еиԥш ҳадыргалон, уара, шәаргьы акы згымхаӡо уаҩ дыҟаӡам, шәара шәакәым, амраҟынгьы аиқәаҵәақәагьы аныԥшуеит, анцәагьы џьара акы игуп, ак ҳагхеит ҳәа шәҳәа, ус шәҽаҿышәымшьаан, уара шәақәӡуеит абри, 37-тәи ашықәсқәа реиԥш абас шәақәӡуеит, шәхы еиқәшәырхароуп, ҳаргьы шәеиқәҳархартә хәыҷык алшара ҳашәҭ рҳәеит. Ус еиԥш иҟалеит аҭагылазаашьа 78 рзыҳәан, уара ажәлар дырбунтит рҳәеит. Ауаа аусурахь инеиуам рҳәеит. Амлакрақәа ҟарҵоит Тҟәарчал, Гагра, Пицунда рҳәеит. Абри зыхҟьаз ԥыҭҩык ҭактәуп егьи ҳәа абиуро аҿы иалацәажәеит рҳәеит. Исаҳаз ауп исҳәо. Аҭакра аганахьала. Аинститут аҿы сыштәаз абра аӡӷабк дааин, ҳаинститут аҿы ус абра аӡә дузыԥшуп, дабаҟоу сҳәан, абна дгылоуп лҳәеит. Сандәылҵ, ижәлагь сҳәоит, ихьӡгьы сҳәоит, Лиониа Абӷаџьаа, апрокуратураҿы аус иуан. Уаалак уасҳәоит, иҳәан, симан дцан, амни аевкалипт уахьгылоу амшын ахықәаҿы иҳәеит, иҟоу уасҳәап, иҳәеит, Вова, иҳәеит, уҩызцәа ираҳәа, иҳәеит. 28-ҩык, иҳәеит, амузеи аҿы иҟоу шәа шәоума, журналистцәоума, егьырҭ роума, иҳәеит, аус шәарҭараны иҟоуп, ордери абарести будет, ҳара аԥсуаа, иҳәеит, мап ҳкуеит, иҳәеит, аордер ҳарҭар иаагаӡом, аха, иҳәеит, мап зымкуа аԥсуаагьы ыҟоуп, иҳәеит, егьырҭгьы ыҟоуп, иҳәеит, уҩызцәа ираҳәа, иҳәеит, Аԥсны шәалҵ, акомандировка шәҳәагьы шәҳәа, уҩызцәагьы раҳәа, шәҽеидышәкыл, абааԥс, шәыҽшәырӷәӷәа ҳәа сеиҳәеит Лиониа Абӷаџьаа дааины. Ҳара выговорқәак ҳарҭар уи уажә иҳамбеит, иҳачҳауеит, абааԥсы ҳәа. Уи зегьы ирзыгәаӷьӡомызт усҟан. Аиеи. Абра нас ишәҳәаз иацысҵарц исҭаху, шәҽаанышәкыл, ишәарҭоуп зҳәаз ыҟоуп, аҭоурых иазынхеит, адокументқәа, нас уи иаԥхьахьоу ирдыруеит, иҟоуп Аԥсны усҟантәи аиҳабыра рҟынтәи, нас рҭыԥқәа рыхьчарц, ақырҭцәа иргәаԥхарц, сышәцәыԥхашьоит шәара иҟашәҵаз зҳәақәазгьы ыҟоуп, ҳара нас шәусурақәа шәрымхтәуп зҳәақәазгьы ыҟоуп убри аизара аҟны. Уажә хьыӡҳәала исҳәаӡом, избан акәзар, ҳаԥсуа менталитет уи иақәнагаӡом ахьӡқәеи ажәлақәеи рҳәара. Сара хаҭала шәсазҵаауазар, ажәлар рфырхацәа рыхьӡқәа рдырыр шаҭаху, шахәҭоу еиԥш, ианахәҭоу аамҭазы ажәлар ирыдымгылаз рыхьӡгьы аҭоурых иазынхар ахәҭоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, уигь ҳәалатәуп, аха нас уажә ара ахьӡ ҳҳәарым. Зыжәлар интересқәа зыхьчо ирҿагылаз зыжәлар интересқәа зымхьчо иоуп. Зыжәлар интересқәа зымхьчо, уи ижәлар дахьынӡарԥоу, уи даҽа зҵааракоуп. Аха сара исҳәо исҭаху, аха зысҳәо ишәҳәоз иашаӡам ҳәа акәӡам исҳәо. Иашоуп, ишәҳәо зегьы садгылоуп сара. Аха усҟан иҟаз аҭагылазаашьа ҳамдыруеи? Убра шәаргьы ишәҳәоит, иҳавагылаз рацәан, иаартны иаартны излымшоз рацәан, маӡала иҟазҵоз ыҟан. Аха, иаҳҳәап, усҟан Аԥсны ихагылаз ауаа, хьыӡҳәала рыхьӡ ҳҳәом, да? Урҭ, уи даҽа зҵааракоуп, уи ишәҳәар ҟалоит, иаҳҳәар ҟалоит, изрылымшази рҭыԥқәа кажьны рыҷкәынцәа инеины рывагылара. Уи даҽакуп, уи зегьы ирылшаӡом. Аха убарҭ рнапала, уа арыцҳа, ҳарҭ аԥсуаа иҳамоу арыцҳара убриоуп, ҳара ҳаиҿдыршьуеит есымша. Убарҭ аԥсуаа рнапала атәымуаҩ иоуп иаҳзызуз. Уи даҽакуп, уи алшара зыҟеи, уи аҩыза алшара, избанзар, уи ирымҳәои нас, уи иҳазымчу аанда уалишоит ҳәа. Уи хәыҷык, ихысҳәо, ҳара аԥсуаа зегьы ҳапроблемоуп изысҳәо. Ҳарҭ еснагь, ну, аԥсуаа ҳра аныҟаз салацәажәом, аха егьырҭ аамҭақәа рзы акырынтә абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп, иахьагьы ҳҭагылоуп. Ҳаиҳазымчу, ҳаиҳазымчу ҳазҿу, ажәҩанаҿ иҟоу иакәым, аполитика аганахьала ҳаиҳа зымчу, дҳалахәмаруеит, ҳаиҿиршьуеит, ҳара-ҳара ажәак ҳзеицыҳәаӡом. Акы ацсҵар сҭахуп. Факт бзиоуп иара ахаҭа, аҭоурых аҟны. Абри ашәҟәы ҩны ҳаналга, иҳаӡбон зҵаарак, изықәнагада ашәҟәы анапаҵаҩра ҳәа? Издаагалода ашәҟәы унапаҵаҩы ҳәа, издаагало ауаҩы заа деилкаатәуп, изабалак ақыҭа ҳрылалонома, ақалақь аҟноума, изабалак иҳазырдгалаӡомызт. Абри изыдгалатәым ҳәа иҳаӡбеит. Абарҭ ирыдгалатәым, шәнапаҵажәироуп ҳәа. Баграт Шьынқәба, Гьаргь Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа, Хәыхәыт Бӷажәба, убыс ахатәрақәа иҟаз. Избан изрыдҳамгалоз, рыгәра ҳамго акәӡам. Убыс иҳаӡбеит. Ҳара ҳҭахар ҟалоит. Ҳара ҳаӡыр ҟалоит, ҳдырӡыр ҟалоит. Амала ҳажәлар хыданы инымхароуп. Урҭ аныҟамла, абарҭ зыӡбахә ҳҳәоз, арҭ аныҟамла, ҳажәлар рхала инхар, 10 шықәса, 15 шықәса рыла ақырҭуа рахь иаиргоит ҳәа хыданы инхоит ҳәа абарҭ ираҳамҳәаӡеит. Аха ашәҟәы Москвантәи Қарҭ ианаа, Қарҭынтәи арахь ишаауаз аадыруан, арахь имааӡацызт. Убысҟан убыс иҳаӡбеит. Ҳашклаԥшымзи, информациа ҳаргьы иҳаман, ашәҟәы Қарҭҟа ианаа, убыс иҳаӡбеит. Гьаргь Алықьса-иԥа иҟны ашәҟәы ирыздырӡом. Акраҳахьеит, агьыхьеит, акрыҩуан аҷкәынцәагьы, амнахь, абрахь акы ҟарҵон ҳәа, аха ашәҟәы иамыԥхьаӡац, ирыздырӡом. Гьаргь Алықьса-иԥа иҟны Вова Агрбеи Рома Ҷанбеи ашәҟәы рыманы ицеит. Убырҭ уахь ианцоз, Владимир Ҵнариеи сареи ашәҟәы ҳаманы Баграт Шьынқәба иҟны ҳцеит. Баграт Шьынқәба абыржәы иахьа абигьы иахьыҟоу актәи аетаж аҟны убра икабинет ыҟан, убра дтәан. Ҳара даҳзыԥшын, ҳашнеиуаз идыруан. Ҳара ҳаннеи, иԥҳәыс амаӡаныҟәгаҩ ҳәа адкыларҭаҟны итәаз, бара аҩныҟа бцеи ҳәа доуишьҭын, ҳара ашәҟәы алашарагьы ирцәан, абри астол иқәгылаз алашарбага убри аркын, убри имҵаҵан даԥхьон, Владимир Аҵнариеи сареи наҟ-ааҟ истол ҳахатәан, абри сааҭк еиҵамкәа даԥхьон, џьара-џьара ҩынтә-хынтә даԥхьон, ажәак ҳара иҳамҳәеит, иаргьы ажәак иҳәомызт. Амни алашара ихахәы иара итәгьы каԥсахьан, сахьахәаԥшуаз ипҟыш-пҟышӡа аԥхӡы иқәнаҭәон. Дзыԥхьоз закәу иаҳәо ибон. Еиликаауан. Еиликаауан, игәнигон ҩныҵҟала. Даԥхьан далгеит. Даналга, ҩныҵҟала акраамҭа дқәыԥсычҳауан. Нас иара итәала, иара ихала иҽирхаҵан, ашырҳәа дҩагылеит. Ибзиоуп, нас, иҟашәҵеит, иҟашәҵеит, иҳәеит, иҟало аабап, иҳәеит. Абри ала ҳаимыӡит. Агьи Георги Алықьса-иԥа ишәеиҳәаз сыздырӡом. Исгәалашәаӡом, аха исгәалашәоит акы. Усҟан акәу, ашьҭахь исеиҳәо сгәалашәом, убыс сеиҳәеит. 47 рзыҳәан, иҳәеит, абни ашәҟәы анааҩашьа аҩныҟа ҳанааи, иҳәеит, ашьжьымҭан акиоск аҿы снеины агазеҭ анаасхәоз, иҳәеит, снапқәа аҵысра иалагон, иҳәеит. Ҳахьӡ анызар агазеҭ ҳдырӡуан, иҳәеит. Абна ҳахьӡ анума ианымума, иҳәеит, абас снапқәа ҵысуа агазеҭқәа нарҳәы-аарҳәуа срыхәаԥшуан, иҳәеит. Аиеи. Хәыхәыт Бӷажәба убыс сеиҳәеит, абри ашәҟәы аҵыхәала атәыла бган аобком аҿы уахгьы-ҽынгьы итәан ашәашьы ркны, ҳаӡӷабцәа Валиа Кәанџьариаԥҳа, лыԥсы сакәыхшоуп, Ҷымыҷка Дуаԥҳаи Георги Алексеевич днеины убыс иарҳәеит, абарҭ ҳаҷкәынцәа абри ашәҟәы знапаҵаҩу рыхцәхәыцк кашәар, ҳара арзаҳал ҳаҩуеит, убри ианаҳҵоит, аусура каҳажьуеит, изкаҳажьызгьы абарҭ аҷкәынцәа залымдарыла иахьырзныҟәаз ауп ҳәа иааҩуеит ҳәа иарҳәеит. Шәаангыл, иҳәеит, уа обком аҿгьы, горком аҿгьы ҳаҷкәынцәа ыҟоуп, егьуп, ус ишәарҭахаӡом, ишыдырдуақәа ауам, егьи ҳәа неиуашьҭын. Убыс столк ҳаздырхиеит, февраль 22 рзын уаҩ ныҟәбара. Аиеи. Убыс столк ҳаздырхиеит, аха Ҳаҟоуп зегьы, Георги Алексеевич дыҟоуп, Константин Семенович дыҟоуп, Хәыхәыт Бӷажәба дыҟоуп, егьырҭ Шьалуа рыцҳа дыҟоуп, сгәалашәом. Ҳара аҷкәынцәа иҳауп, сааҭ 2 аалахьеит, ашәа ҳҳәоит, атәыла бгоуп. Ҳау, обком аҿы ҳаигәнаҳарықәшәа, Хынҭбегьы Аамида Шеварднаӡе ҳаҭ ҳаиҭан даҳҿеиҵеит, иара дшитәымыз аниба. Асвет акуп зехьынџьара. Хәыхәыт, ара уааи, иҳәан, саашьҭихын, симан днеины ҳкабинет ахь слыҩнеигалан, абранӡа иааиуаз ҭыԥха дук ҳаман, ашәа иркит. Иҟоу асҳәап, иҳәеит. Он же очень был осторожным. Да. Абри ашәҟәы зыжәҩызеи ҳәа ишәаҽԥнысҳәом, иҳәеит. Иахьыжәҩызгьы бзианы иҟашәҵеит ҳәа егьсҳәом, иҳәеит. Шәара ашәҟәы жәҩеит, иҳәеит. Ашәҟәы зыжәҩыз, иҳәеит, шәҿахәы ҳәоит ибзианы, иҳәеит. Шәа ишәыздырӡом, иҳәеит, ҳа ҳхаан аҵкьысгьы еицәоуп абыржәы иҟақәоу ҳаӷацәа, иҳәеит. Убри аҟынтә, иҳәеит, ашәҟәы аҵыхәала, иҳәеит, аӡә дшәазҵаауазар, иҳәеит, ҳара иаҳҳәарц иаҳҭахыз ҳашәҟәаҿы иануп, ара ҳәатә ҳамаӡам ҳәа, уҩызцәагьы раҳәа, иҳәеит, абас ҟашәҵа ҳәа сеиҳәеит. Аҭынха ииҳәоз сеимҳәеи. Нас ара ишазгәаҳҭаз еиԥш, усҟан Иури Аргәын, Ремзи Агрба, Џьениа апартиа иалцын. Ремзи Агрба, аи. Ахьиба? Ахьиба. Ахьиба, Алиоша Џьениа, Иура Аргәын. Нас абри афактқәак еиқәырҽаҽан агьины ашьауӷагь хацдыркырц иалагеит, аха аӡәгьы усҟан дҭарымкӡеит ҳәоуп. Аиеи, аиеи, ами сара исҳәаз, ами абӷаџьаа иҳәаз. Ахацыркразы ихацыркын, аха аӡәы иԥхьаны иҟамлаӡеит, уанӡа изымнеиӡеит, аситуациа аҽаԥсахит. Иагьырзымгәаӷьит. Нас ажәлар амитингқәа мҩаԥырго ирыдгыло ианалага, Лыхнашҭа. Лыхнашҭа ҟалеит, иара уи шәышәҟәы алҵшәа хазына иоуит, иаартхеит ауниверситет, иаартхеит ателехәаԥшра. Уи ашәҟәы ажәлар реидкылараҿ акаамеҭ, ажәлар ҭаҷкәымкны еиланарҵәеит, обкомаагьы уи ҳацхрааит уара, ақыҭақәа рҿы инеины ҳашәҟәы иаԥхьон уара. Умыԥхьар руӡомызт ажәлар. Убри ателехәаԥшра аартра, нас, шәа ибзианы ишәгәалашәоит, иааркьаҿны убысҟан иацыз ауадаҩрақәа, акәамаҵамақәа ртәы шәҳәар сҭахын. Амала саҭамыз, ушьҭа иааркьаҿны, нас анализ, избан акәзар, сааҭк ҳахысхьеит. Ари зегьы ирдыруеит, ари ашәҟәы абзоурала ателехәаԥшра аартхеит, ауниверситет, нас убра, Асҭанда, бара ибымҳәаз, ашколи аԥсҭазаареи, Аԥсны аҟазара, аиеи, абарҭ зегьы. Акьыԥхь ҩны. Акьыԥхь ҩнгьы убасҟан иаадыртма? Нас аекономика иазкны аԥара азоужьын. Миллиард бжак аԥара азоужьын. Аиеи, аекономикаҿы иара. Аха ари, ҳәарада, ҳара ҳзын ателехәаԥшра аартра оумашәа иҟалеит. Ара иҟалаз убриоуп, ақырҭқәагьы ус ҳацрымуаз, арадио аҟнытәи нас ателехәаԥшрахьы ианалага, ианиас, ақырҭқәагьы қырҭшәалагьы иҟалаат рҳәеит. Амала убра зегьы, зегьы, зегьы еидгылан, аҽшьра ҳала иҳамуит. Ари қырҭшәалагьы урысшәалагьы акәымкәа, аԥсышәала мацара. Нас ари ауадаҩрақәа Асҭанда Гәырам Анқәаб иқәгылара аҟны ҳәарада иҳәеит, Шәача ицаны ианҵо иааго, Қарҭаа иаахәаԥшуа, абас иҟан. Аха хәыҷы-хәыҷла ҳашнеиуаз, зегь реиҳагьы абри асахьаркыратә аганахь ҳаиасуа ҳалагеит арҿиаратә усумҭақәа рҿы, акультура иазку, алитература иазку. Аха зегьы ирхадаз абри ақырҭшәа убысҟан мап ахьацәышәкыз акәхап ателехәаԥшра аҟны. Иҿыцӡоу ҳҭоурых аҿы даара аҭыԥ ӷәӷәа аннакылоит абри ашәҟәы. Уаанӡа, Олег Нестерович ишазгәеиҭаз еиԥш, шәаргьы ишыргәасҭаз еиԥш, ари ашәҟәы баша иҩӡам ус, баша ҳхьаа зҳәо акәӡам. Ҳхьаа уҳәаразы усҟан наукалагьы асоциал-економикатә ҭагылазаашьа ҭуҵаар акәын, акультуреи, алитературеи, адемографиеи аҭагылазаашьақәа зегь шыҟаз иҿыбааны, ну, убасҟантәи ҳмилаҭ рҭагылазаашьа атәы зҳәо документуп. Ус баша ҳхьаа зҳәо акәымкәа. Убри аганахьалагьы аҵакы ӷәӷәоуп. Даара иналукааша хҭысуп, иналукааша хҭысуп, ахәшьара ҳаракӡаны ишьатәуп аԥсуаа рҿахәыҳәара аҿы. Ара Вова Агрба ишиҳәаз еиԥш, уи аԥсуаа рҿахәы аҳәара мацара акәым, ақырҭцәа рҿаԥхьа имшәаӡыкәа зҿахәы зҳәоз аԥсуаа шыҟаз рцәыргара амацара акәым, иара ҳаԥсуа жәлар еиҭахкны, жәларыкны, мчыкны реидыргылараҿгьы аҵакы даара иӷәӷәаны иаиуит. Абри аҵакы иамоу аҵакы ҳәа ҳаназхәыцуа, мамзаргьы ҳанахцәажәо аҵакы, ҳәарас иаҭахузеи, абри иахьа иабаҳахәо? Иҳахәо, иаҳмыхәо. Аҭоурых аҟны иҟоу зегьы ыҟоуп. Ацәгьагьы ыҟоуп, абзиагьы ыҟоуп. Иухәогьы ыҟоуп, иумыхәогьы ыҟоуп. Абри иҳахәо, акыр ҳанаҳәо, мамзаргьы ус ыҟами, абри ҳара ахьӡ иахьа уажәы ус ауаа зегьы ахьӡ иашьҭалеит, аԥара иашьҭалеит, амал иашьҭалеит, егьи иашьҭалеит, егьи ҳа ҳзышьҭаз. Ҳара ҳзышьҭаз. Уажә иахьа ус амала ҳәа аӡәгьы акгьы ҟаиҵаӡом. Иашоуп. Усҟан даҽакала ҳаҟан. Изхысҳәо абри ашәҟәы иакраҳәома иахьа, ицәажәома? Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан ицәажәома иахьа, 2018 шықәса ҳарҭоуп. Сара стәала ицәажәоит. Иаҳәои? Ицәажәозар иаҳәои? Абри ашәҟәы иаҳнарбеит ажәлари аелитеи, ажәлар елита ҳәа ирымоу, хар змам ҳәа. Хар змам ҳәа. Ажәлар зхьыԥшу еснагь џьоукы ыҟазароуп. Уи ианрымам, рыԥсҭазаара даараӡа ишәарҭоуп. Убри рымазар, убырҭи дареи еилаҵәаны ианыҟоу, хҭак ианеицҭадыршәуа. Аиеи, ианеицҭадыршәуа, убысҟаны алҵшәа аҭоурых аҟны иҟарҵар рылшоит, агәыӷра азин роуеит. Абарҭ аелитеи ажәлари акны, мчыкны ианыҟала. Абри ҳнарбоит, абри ахҭыс раԥхьа иргылаӡаны иаҳнарбо убри реиуоуп. Ҩба, иаҭахузеи ажәлари аелитеи абас еилаҵәаны рыҟалара рзыҳәан иаҭахуи? Уигь ус, абас ишԥабасҳәари, машәырла иҟалаӡом уигь. Убригь иаҭахуп, еснагь иаҭахуп аҵаҵӷәы. Хшыҩҵак аҭахуп. Уи ақьаадла иҩны иҟазароуп. Аидеиа. Аиеи, аидеиа аҟазароуп, аха аидеиа аныҟала убысҟаноуп уи қьаадла иҩны ианышьҭыхуа. Убысҟан абри, усҟаны ҳақәшәаны ҳажәлар ирҭахыз, ргәы ахьеисуаз, хьаа ахьрымаз иақәшәаны ҳақәшәеит. Уажә иахьа ажәлар зхаҵгыло аидеиа аԥшаара даараӡа иуадаҩуп. Иашоуп. Даараӡа иуадаҩуп иахьа. Аха убри иара ауадаҩра иацуп аинтересгьы. Избанзар, имариоу аус, уи рацәак ауаҩы интеллект рҿиаӡом. Иуадаҩу аус ауп, убраҟоуп имчқәа, интеллект амч ахьԥишәо. Иахьатәи ҳаԥсҭазаара уадаҩуп, ус ами? Даараӡа иуадаҩуп, даараӡа ҳаиԥхьытта амҩаду ҳанхалеит, ус ами? Ус анакәха, ҳаидымкылакәа аԥсуа ҳәынҭқаррагь ҟалашьа амаӡам, ажәларгьы ҟалашьа рымаӡам. Уа, даҽа ганк ахь сагар ҳәа сшәоит, аха убри ҳазегь ҳаидгыларц азыҳәан еиҭа ақырҭуа ҳаицәшәароума? Ашәарҭагь ыҟоуп, аха, Хымԥада, уи иахьа ашәарҭарагь шыҟац иҟоуп, аха. Аиеи, ашәарҭара шыҟац иҟоуп. Иара ақырҭуа дышшәарҭаз, аԥсуаа ҳзыҳәан дышшәарҭаз, ус дынхоит иара иахьагьы. Уи џьаргьы дцаӡом. Џьоукы ус ргәы иаанагоит, ус ихәыцуеит, ҳара уа аҳәаа аурыс ихьчоит, ҳара ара иаҳҭаху ҟаҳҵалап ҳәа ус ихәыцуеит. Ус ихәыцуеит, ус рыхгьы мҩаԥырго. Аха аҭоурых убри лахь ҳнаҭоит, алахь ҳнаҭоит. Абри урыс бызшәала уҳәозар, Енгельс цәаҳәақәак имоуп, «Природа мстит задним числом» ҳәа. Сара иацсҵоит. И история тоже мстит задним числом за неправедное поведение человека. Аҭоурых еснагь ирҵагазароуп, нас абри ашәҟәы ҳаналацәажәо, ауаажәлар рҿы агәаанагарақәа ыҟоуп, абри ашәҟәы убысҟан знапы аҵазҩыз Ахьӡ-аԥша аорден рыҭара ахәҭоуп ҳәа. Убри шәара шәгәы шԥаанаго? Иаҭахӡам, иаҭахӡам. Сара сгәы ишаанаго убри ауп, ауаҩы конкретла аконтекст иҭаргыланы ишаҳҳәо, сара усазҵаауазар, ушьҭа ахьӡ-аԥша иахьа убранӡа инаҳгеит, иахьынӡахьӡу аԥшоу узымдыруа аҟынӡа. Сара ишысыԥхьаӡо, уажә сара аахысҳәа саҭамыз, аиҳабацәа сҿаԥхьа, аха ауаа рыԥсадгьыл аҭагылазаашьа аҭоурых аҿы иануадаҩыз, рыԥсадгьыл зыхьчаз, ианшәарҭазгьы зыхьчаз, ахьӡ-аԥша акәым, иҵегьы иналкаатәуп ҳәа сыҟоуп. Ахьӡ-аԥша маҷуп сымҳәеит, аха иахьатәи аконтекст инаҿарԥшны уахәаԥшуазар, арҭ аибашьра иаҿагыланы зыԥсадгьыл зыхьчоз дфырхаҵазар, арҭ ихгылаз, иҟарҵаз ифырхацәоуп, ишахәҭоу ирызныҟәатәуп. Ус сгәы иаанагоит сара, аҳәынҭқарра ус ирызныҟәароуп, еиқәхара аҭахызар. Уара угәы иаанагои? Сара исҳәар ҟалома? Са сгәы иаанаго бызҵаара аҭак. Ҳәарас иаҭахузеи, Аслан сиқәшаҳаҭуп, ахьӡ-аԥша ҟәнаҳшьоит ҳәа акәӡам, аха ҳара абри ҟаҳҵеит ламысла. Ари ҳара иҳаламысын, ари ҳара иҳуаҩран, ауаҩы дуаҩуп ҳәа аорден иҭар аҭахӡам. Вот именно. Ибзиоуп. Аиеи, уи ма ахьӡ-аԥша ҳәа акы иҭара, чынк иҭара аҭахӡам. Ҳара усҟан, еиҭах исҳәоит, амаҵура ҳашьҭамызт. Уажә Вовеи сареи ҳаӷоу ҳаибеит, амаҵура ҳашьҭоуп. Ҳашьҭам. Иахьагьы ҳашьҭаӡам. Усҟангьы ҳашьҭамызт. Ҭинагь дашьҭамызт, Иура тем более гьы дашьҭамызт. Ишԥабасҳәари, ҳара иҳалшоз, ҳажәлар рҿаԥхьа ҳҳақ ҳзынагӡазар, Анцәа иџьшьоуп, нарцәыҟа ҳгәы каршәны ҳцоит. Вот именно. Ибзиаӡаны иҳәеит. Саргьы иацсҵо убриоуп. Ауаҩы есқьынгьы абзиа дазхәыцуазароуп. Дызусҭазаалакгьы ацәгьеи абзиеи рышьхәа ивҵами, аха аӡә данудыруа, абри бзиарас имои ҳәа, убриоуп аԥхьа узызхәыцша. Цәгьарак имазаргьы еиҳау иарбану? Ари уажәы абри бара ибҳәаз, абри ашәҟәы знапы аҵазҩыз зегьы-зегьы аҳамҭақәа рықәнагоит егьи ҳәа, ҳара амни ашәҟәы иааҩыз, алҵшәа иҟанаҵаз еиҳау аҳамҭа ҳа ҳзыҳәан иҟоу иарбану? Иашоуп, иашоуп. Иарбан ҳамҭоу? Ҳамҭақәа абранӡа иҳамоуп. Избанзар, аџьабаа иаабаз алҵшәа аабеит, Аԥсны ахы еиқәиҭхеит. Асҭанда, сара абра акызаҵәык иаҭаху, иаҭахым сыздырам, аха сахьтәаз схәыцуан. Убысҟак абарҭ аҷкәынцәа иҟарҵаз сылсит, аха уи ашьҭахьгьы арҭ иларҵаз ажәла иахылҿиааз абри ҳаҷкәынцәа аӷа иҿагылан иқәԥаз. Иашоуп. Абасҟак зегьы-зегьы иреиӷьыз ассирқәа ҭахеит, уи бдыруеит усгьы. Убыржәы, убри ишырҳәо еиԥш, иаҳараку анотала хәыҷык ҳалгарц азын, убырҭ зегьы-зегьы еидкыланы, рыхьӡала азин сышәҭозар, Рушьбеи Есмари цәаҳәақәак срыԥхьар сҭахуп. Сеиҭацап уажә сымала ахәашҟа, зқьымаӡа уаҟа иҵәахуп абаашқәа, аԥсартәи абаашқәа. Ҭамазак сашәҳәар сҭахуп. Ахҿақәа еицнеиуеит исхыкны, асақәа мацәысны икшоит, ахацәа рыԥсадгьыл инықәны, рыԥсы ақәҵан, рыԥсадгьыл рыхьчоит. Аҳәақәа аҽыԥҳәа иҿасуеит, аԥсақәа ирҿысуеит ашьа, аҵлақәа амца рыцрасуеит, ажәҩан лаԥшуеит аҽхыршәаа. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Иҭрысит аҽыхәа кьыркьыруа, аҽыҵәҟьагьы неиуеит қәԥара, абырг дахьышьҭоу дуазыруа, аҿҿаҳәа даҿуп абылра. Анацәа рмыткәмабжьы ааҩуеит, аарлаҳәа иалыҩуа ашәшьы, иԥсыхганы слымҳақәа ирҭаҩуеит, ашьхақәа иҵәыуо рыбжьы. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа зхәышҭаара кәицқәа еиқәдырхоит. Иҭабуп, абаашқәа ирҩызоу ахацәа еснагь Аԥсны ииуан, убри ауп ажәытәӡа аахыс Аԥсны хәыҷы аҭоурых ӡыблара, аимпериа дуқәа ирцәынханы, иахьа уажәраанӡагьы ҳзааз, иахьа изҳамоу ахақәиҭра. Сара адырраҭара хсыркәшар сҭахуп, бас сҳәар сҭахуп, абри аԥсҭазаара убас иҟоуп, ажәа ԥшӡақәа, ҵак ду змоу ажәақәа, иахьаҭахугьы, иахьаҭахымгьы рхы ианадырхәо. Аха сара уажә исҳәо зегьы шәақәшаҳаҭхоит ҳәа ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа агәра ганы сыҟоуп. Ажәлар анеидгыло, иреиҳаӡоу аидеиа аԥсадгьыл ахьыԥшымра, дара ринтересқәа раԥхьа иандыргыло, хымԥада ажәлар риааира уадаҩхоит, уи еиднакылоит ажәлар, рхықәкгьы нарыгӡоит. 130-ҩык рнапы зҵарҩыз ашәҟәы Аԥсны ахьыԥшымра заагараҿы шьаҿа дуун. Нас абра ҳара ҳаиҿцәажәарагьы уи аанарԥшит. Уи а-130-ҩык усҟантәи аамҭазы рхымҩаԥгашьа апатриотизми агәымшәареи ирҿырԥштәхеит. Ҳдырраҭара алагамҭазы ишысҳәаз еиԥш, аҭоурых, нас, ҳдыруазароуп уаҵәтәи амш аҳаҭыр азы. Ара шәаргьы, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, уи изныкымкәа иазгәашәҭеит. Ҳазлацәажәо атемала иаҳҳәаша даара ирацәаӡоуп, аха ефирк уи зегь ҳазҭагӡаӡом. Ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟан адырраҭара «Агәҭыха», ҳара ҳалацәажәон 130-ҩык рышәҟәы. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа, еснагь иаҳгәалашәозааит зыжәлар ирзықәԥоз ахацәа рыхьӡқәа. Уи уажәы сааҭк аҿы.